noche serás poseído por el espíritu de las tinieblas. No podrás salir. Será terrorífico. Se dice que hace tiempo en este día un DJ estaba listo para empezar a tocar, pero no lo hizo porque fue asesinado. Fue brutalmente quemado, mordido. Fue horrible, fue horrible. Y desde entonces suceden cosas paranormales, fantasmales. La gente asegura que han visto a este DJ fantasma llorando en pena. ¡Ay, mis tornamesas! Esta noche será terrorífica. ¿Y tú estás dentro para ser testigo de este exorcismo? Invocaremos al espíritu de Benito Juárez, LALO, RACONAS y de Mr. Luna. Hazte presente. Te pedimos todos los que estamos aquí que te muestres y hagas tuya esta noche. Esta noche de terror. Juventud Latina.